Fjarðarveitingar veisluþjónusta kemur með matinn til þín. Björninn Paddington lærði að hafa alltaf samloku með marmelaði með sér til öryggis í hattunum hvert sem hann fór. Austfirðingar hafa gjarnan kræsingar með sér þegar þeir fara ferðasýningar, svo sem mannamót, en úrvalið annað en hjá birninum. Ferðamenn hafa margir hverjir áhuga á staðbundnum mat og fjölgun þeirra þýðir að fleiri muna þarf að metta sem hvetur til framleiðslu. Bændur í Vallanesi hafa löngu verið framarlega í austfirskri matvælaframleiðslu. Þeir fóta sig nú líka í ferðamennskunni og buðu upp á nýjar afurðir á sýningunni. Við höfum verið að bjóða upp á nýtt hrakkbrauð úr byggi og heilhveiti sem við ræktum og hérna reyndar repjóljan okkar líka og við notum rósmarín í það. Svo erum við líka með nýja sultu sem stikkilsberjasulta og hún krydduð með alls konar framandi kryddum, múskatblómi og anís og fleira. Hvernig hefur þessu verið tekið? Bara mjög vel. Það allir mjög glaðir þegar eitthvað búið til úr íslensku korni. Það vekur alltaf lukku, enda náttúrulega hollt og gott. Nú eru þið að spreita ykkur á ferðasýningu, þið eru kannski annarri matvælasýningum. Hvernig finnst ykkur munur? Hvernig líður ykkur til þessa fyrstu? Þetta bara ljómandi vel. Þetta bara býsna mannmargt og skemmtilegt. Og já, svolítið nýtt fyrir okkur. Þetta annar kunnahópur heldur en við erum vanalega. En þetta tengist náttúrulega og greinilegt að maturinn hefur mikið aðdráttarafl og margir forvitnir matartengda ferðaþjónustu. Annað býli sem vakið hefur athygli fyrir frumlega framleiðslu eru Karlsstaðir í Berufirði. Sveitasnakkið gerði það gott á mannamótum. Ég búinn að vera að sinna því að koma út þessu snakki hjá Hafari. Og hvernig eru viðtökurnar á þessu? Það eru alveg gríðarlega góðar. Ég held að ég hljóti að eiga inni einhver umboðslaun frá þeim. Þetta alveg rifið út og fólk dásamar þetta. Og hvað í boði? Herru, þetta sem sagt rófur, gulrófur og kartöflur. Og hvort tveggja mjög vinsælt. Og hvort finnst þér betra? Mér finnst rófurnar betri. Mér finnst það mjög góðar. Berð þú ábyrgð á þessu tóma poka sem hérna? Ég ber ábyrgð á þessum tóma poka og öllum hinum sem undir borðið. Í Vopnafirði hafa bændur á Sýriksstöðum prófað sig áfram með reyktar nautatungur. Það að salta þetta nokkra daga í pækli og svo setjum við utan þetta svona grísu og svo þetta hengt upp og reykt í svona rúma viku við taðregking. Og hvernig sósa best með þessu? Piparrótasósa. Þetta reynda bara piparsósa en piparrótasósa vel sterk mjög góð. Og hvernig viðbrögðin á tunguna? Mjög góð. Þeir sem vilja að annað borð smakka tungu, sem bara vil ekki smakka hana af því þetta nautatunga eða tunga. En þeir sem fást að gera það, þeim finnst þetta gott. Svona rosalega passlegur reykur í henni. Það hefur ekki að segja hvernig með reykinn í matvælanum hvort það sterkt. Þetta svona mjög lúfengt, eins og þeir hafi kannski smakkað. Vopnfirðingar eru líka þekktir fyrir að framleiða hákarl. Hótel Tangi bauð upp á einn slíkan frá Guðjóni Guðjónssyni. Hvaða dóma fær hákarlinn? Góða. Hákarlatúrismi það tækifæri fyrir Vopnfjörð? Það góð spurning. Já, það góð spurning. Við höfum verið að bjóða upp á þetta hjá okkur. Ferðafólki sem hefur komið. Það bara komið vel út. Eskfirðingar mættu vitaskuld með harðfisk. Þetta bara harðfiskur frá Eskifirði, frá Sporði. Framleiddur af bróðum mínum, Atlabergi, Egilssyni. Þetta ísa sem við erum með hérna. Og þetta verður rosalega vinsælt hér í dag. Og það vekja mikla athygli? Já, það vakið mikla athygli. Og svo var það Þórður á Skorrastað sem flakkaði milli gesta með hrátt hangikjötslæri. Við spurðum hvernig undirtektirnar hefðu verið. Já, það mjög góðar. Enda þetta tvíreyktur, þrískorin hrútur. Þrískorin? Þrískorin, já. Þurftur að skera hann þrisvar til þess að... Það bara, þrískorin hrútur betri heldur en einskorin hrútur, það lítur að vera. En tvíreyktur hann allavega. Þetta sem fá þegar koma í Skorrastað? Já, meðan annars. En svo fáum við líka náttúrulega reiðtúra, gönguferðir, gistingu, sögur, bæði sannar og lognar og allt þar á milli. Aðal lognar, ég veit það.
Fjarðarveitingar veisluþjónusta kemur með matinn til þín.